lxir fell-awen. Tiniḍ ass-akini, tanḍelt Si Ḥusin At Ḥmed, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ass-agi wellah ar ɛerqen lehdur, Saɛid Maḥ meqqreḍ akk akkagi, ass-agi akk lɣaci i d-yusan ad s-rren tajmilt i wergaz-agi ameqqran, baba-s n Lezzayer, baba-s n tegrawla n Lezzayer. D ayen qerriḥen aṭas, aṭas. C'est dommage, c'est dommage, Lezzayer elle a perdu un homme am wagi, nesruḥ yiwen n wergaz am wagi i yesɛan tiktiwin, i d-ifkan tisura, i d-ifkan, mkul tikkelt ma teɛweq Lezzayer, ma yili wugur, yettaf-as-d tifrat. Mais dommage ur as-smeḥsen ara les dinosaures-agi i yeṭṭfen tamurt. Dommage. Mais amek akken i s-yenna Ǧamal Zennati iḍelli, yenna-d yiwen n wawal acek-it. Yenna-k Dda Lḥusin, mačči d anṭar ara t-nenṭer ass-agi. Ass-agi Dda Lḥusin ad t-neẓẓu. Ad d-yefk imugdan aṭas. Imugdan ad ǧǧuǧgen. Annect-agi akk ad twaliḍ, annect-agi akk d imugdan ad d-imɣin, ad teǧǧuǧeg tafsut. Ce sera le printemps algérien. Ncallah ad teǧǧuǧeg tmurt n Lezzayer. Ad yerḥem Rebbi Dda Lḥusin. Tanemmirt-ik. Ṣaḥ. Sliɣ i lexbar, ḥusseɣ s lefraq n Dda Lḥusin. Lferq-ik ur d as-nezmir, di leḥyi-k ur k-nerwi. Menyif a Rebbi k-ay-ixyaq, a Rebbi ṣebber imawlan. Yal Azzayri s lǧemla, newḥec s lweḥc i ɣ-d-teǧǧiḍ. Di ṛṛeḥma ara k-nessawaḍ. Ay akal ḥader ṣṣifa-s, sser-is ur ttbeddil. Yewweḍ-d lweqt ad k-refden s axxam n lebda n lsas. Aya, Dda Lḥusin ur yettwattu. Yal leǧnas heddren fell-as, f umezruy i d-yeǧǧa lqay. A Dda Lḥusin, ad k-ɛahdeɣ s yisem-ik, yes-k ad zuxxeɣ, ɣef tlelli tettnaḍaḥeḍ, akken ad ɣ-d-yerr liser i Lezzayer deg Izzayriyen. Dda Lḥusin, ay iqerreḥ lexbar mi sliɣ, Dda Lḥusin nnan yetweffa. Yetweffa netta d aɣrib, ur neẓri udem-is xerṣum. Xas akken tbeɛdeḍ fell-aɣ, ɣer ɣur-neɣ tezgiḍ yal ass. Ameɣras d win ɣres, ameɣras d win ɣres, lmecɛal d-teǧǧam neẓra-t. Leɛlam ara d-yettcehhid s idammen i d ay turan. A lefrax ḥarbet fell-as, Lezzayer yiwet i yellan. D ayen i nesɛa d ayla-nneɣ. Allah yerḥem ccuhada, taḥya Lezzayer. Dagi asmi sliɣ s lmut n Dda Lḥusin, d yiwet tedyant qerriḥen. Qerriḥen, mačči f Leqbayel kan, lameɛna f Izzayriyen merra. Imi d yiwen injer-d abrid, d abrid n tarix, d amjahed, d amjahed ameqqran. Uqbel, llan ahat i tasuta iɛeddan ur t-ssinen ara, lameɛna taggara-agi, umbeɛd lmut-is, aṭas i iwalan d acu i yexdem Dda Lḥusin, d acu i d amezruy i d-iǧǧa. Lḥemdullah, Dda Lḥusin, ad ṭṭaleɣ lɣaci-agi merra, zemreɣ ad d-iniɣ Dda Lḥusin ur imut ara. Ad d-iniɣ taḥya Lǧazair, taḥya Dda Lḥusin, taḥya merra wigi. Tanemmirt-ik. Le droit. Akken ma nella dagi, ad nessexṣer, wala kan ad nessexṣer akka mecṭuḥ lǧanaza-ines. Parce qu'on doit l'accompagner. Si Lḥusin, il n'a jamais cédé. Il a gardé sa dignité. Donc on doit être digne aujourd'hui. Et la dignité, c'est quoi ? C'est de l'accompagner à sa dernière demeure. Silencieusement. Akken ilaq lḥal. Ilaq ara nessexṣer, mačči d wid yezwaren. Nniɣ-awen-d ass-agi mačči d ass n leḥsab. Leḥsab ad yili après, aujourd'hui d ass n temḍelt. C'est pour ça, awen-d-ssawaleɣ seg wul. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ i d-qqareɣ yid-wen. Mi walakin ass-agi, Si Lḥusin, il a fait des vœux. Si Lḥusin, yenna-d, nekkini j'ai eu l'occasion, ça fait 3 yyam-agi, hedreɣ akk d tmeṭṭut-is. Ẓer acu teṭṭalab seg-wen? Ad teṭṭalab ad s-txedmem des funérailles simples, simples, simples. Tlata tefrin-agi d-nni. Donc ass-agi, kra n win d-yusan ar dagi, lɛeslama-ines. Kra n win d-yusan, quel que soit d acu-t. Lɛeslama-ines. Meqqar ass-agi, ad tcehhed ddunit, ad tcehhed le monde entier, belli argaz-agi yeṣfa, ur inezz ara, ur yettnuz ara, ur yettnuzum ara. La, d kunwi i d-iselken i ukessar-ina. Issuli-d yiwen-nwen, barakallahu fih. Donc, ad ken-iɛin Rebbi. Akka d-tettwalim, aql-aɣ deg umkan iwumi qqaren Tassirt n Ccix. Aṭas n lɣaci i d-yerzan ɣer umkan-agi-ni, rzan-d i tmura yemxalafen, rzan-d i lwilaya n Tizi Uzzu, rzan-d ladɣa deg At Wartilan, anda Ḥusin Ayt Ḥmed, akken teẓram, Samḥet-aɣ kan ay aytma, ɛla bri. Vous n'avez pas besoin de publicité. Vous êtes sur place aussi à Tunis, sur place au Caire, c'est là-bas qu'ils ont essayé de décapiter le bureau du Maghreb. Donc, Quand ils sont sur une civière étendue, inerte, et vous auriez accepté que je reste. Non, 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 non. Ad tt-ixẓer wallen. Ihi, acu n lmuckil? Smeḥt-aɣ i bac ad nexdem service d'ordre, ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Dayen, ammu, ammu. Azekka ad t-iẓer, uzekka ticki mi ara yemḍel, ad d-iruḥ ad t-iẓer, ad k-sɛeddiɣ d akk. Ma yemḍel, ma yemḍel. Ticki ma d-iruḥ, baraka. Qqar ad tezɛef. Tḍelli direct. Sidi direct. Wallah. Ssmana-agi direct ur d-tusi ara. Ha? Tura xeddmeɣ i tilivizyu-inu. Ah oui, isem-is, ssneɣ. Qqaren-as Kabylie News Télévision. Ruḥ ar YouTube, ruḥ ar YouTube, ruḥ ar Google. Google, recherche Kabylie News Télévision. Ay d-tafeḍ dinna, mazal ttkemmileɣ leqdic-iw indépendant. Tanemmirt ya Mḥemmed. Voilà. Aki, tnafud ameqqran, ad iṣṣef Rebbi, sidi leɛmer-ik, inchallah. Ad k-iɛawed Rebbi, jmiɛ akk, inchallah, ṣaḥa. Merci beaucoup. Lqasmi Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu.